Ahan ba maktada iresa khudimakpu ikuknona khurumjari meti ekagi khonnaida hana leijiramdaba anuba sanebi kaya ama hapsilagli hariba anuba sanebi sing asigi marakta phataba kaya ama abhaba kaya ama yauri pataba sanebi sing asigi marakta babok mamai taba babok paisa thaba asisu amani masi ahan bu oina masagi khotong saba khara loba fangnabagi damak politician singna amadi sinjau paiba singna hautoki bani madudagi misam miyamna samtharaki bani masigi sanabi si hautokpa koikidri masigi sanabi asina kayamuk fatabagi haibubu nuksina kraba mari mata amadi marumapang fawa mari tanabegi mongda lakhre Opangi pesa amadi palagi pesa lairaga babuk maita bagi pesa laita badagi deba krama kaya ama sataba yaunare masi ekhoigi mimang ta thoktuna lairabani thoromdi sasinuraga babuk maita bada phamliba alaman sing aduna masing yaman badagi ikai phirup khumnaba sonaba kaya ama yaure khanduna yengbiu sahi kaya sangna Ozagi makhada tamsarakpa isisakpa amadi pung thimbaga babok mamai tabagi pesaga sab mana khalaklabani asupataba sarebi sibu mitegi sarebi ama oina thamba honabara aihakna mitegi alamal ima ibeni organization puna makki mapamda haijari kunaigi phatri haina khanglaba sarebi sing kekakpa pijang khanba Onport masing yamba, gari masing yamba, babok mamai taba, yu thakpa, amuk da pulap thingjinbigi mohuta, sahi amadana kek kakpa thingjanba, mathangi sahi amadana pijang khanba thingjanba, asumna amamam thingjalabadi effective oigani, asuki matik kanaba oigani. Asumna tawrabadi patraba sanebi sing asibu mathang lokthokpa manghanba ngamgani. Pataba sarebi sing asibu manghanbada grassroots levelda khwaidagi songna thabak tawriba kalap Meira Paibi singna asobo thodang lohonjaningi masina fatraba sarebi sing asibu manghanbada khumang soksingani hariba fatraba sarebi sing asibu manghanbada khurok thanglakpa amadi athingba pirakpada pulap mitei khunaina social boycott tawgadabani mitei khunaidagi inthokadabani athinga asi aso masa khaidna sapmanana sanagadabani MLA minister oibusu mitei khunaina inthokadabani public function amatada sarup yahaloidabani aroibada haijaningi ahanbu oina babuk mamai taba babuk paisa thaba kutakta thingjinbiyu